Aduh, suspend gak ada yang bagus tujuannya. Maksim 2 tadi masuk di cancel penumpang udah deket. Karena Depok 80 berapa tadi? Nih tempe nih, bikin tempe nih orang Pekalongan nih, singa tempe. Oh, mantap. Halo sob, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama sobat aspal nih sob nih. Sekarang hari Selasa nih, tanggal 2 Juli 2024 nih, jam 7.34. Seperti biasa di hari Selasa nih nganter kita ke kantor Langsat sob. Tadi janjian setengah 8 sih. Ini tinggal nunggu kabar. Kalau udah siap kita mundur, kita jemput Beta. Oke, nanti sampai ketemu di Langsat Blok M. Jebol itu. Mana? Lubang air. Oh, hujan kemarin. Enggak, itu kan emang kayaknya dia apa sih, nyemennya ngasal, nggak pakai Kena ini mobil. mobil. Yang sebelah itu ya kanan itu. Iya, ya kan kita kalau mau masuk mobil kan ke kiri dulu tuh ngambil setelah. Dia nyemainin doang. Enggak dipakein ya, enggak dipakein itu. Iya, bersih dicor. Bersih ya. Alhamdulillah nih sampai nih sob nih di Inhutani. Kita memundur-mundurkan diri. Mudah-mudahan besok jadi sob, mau ke Ciawi, ke Jamur. Beta, mudah-mudahan 1 jam lebih 10 menit. Jadi jalan menyampai malahnya. Mudah-mudahan sob besok jadi, mudah-mudahan ya. Ciawi tengokin Jamur sama ngajak biasa ponakan, diajak ponakan jalan-jalan. Oh, dibongkar warungnya, nanti jadi sini bidang situ, mau boleh parkir. Waduh. Tong gorengan, nasi tuh untuk kuning, musuhannya itu ini dapat nih sob nih. Ini orderan keempat nih, jam 9.15. Orderan keempat. Ini pertama 24 apartemen Gandaria, mobil utama Pondok Indah. Ini 40 ke arah Pondok Aren, Jurang Mangu. Waduh. Ini 27 jemputnya jauh, mobil tendean resident. Nah, ini yang keempat nih sob nih, udah ambil nih dulu nih ke arah Selipi Gandaria, jemputnya 2,2 7 menit. Samudra Indonesia Building ya. Oke, kita gas nih 37.000 nya. Ini sampai 946. Tadi ada maraton ke Pulau Gadung, jemputnya jauh 150 berapa doang itu, buset. Nggak ada parkir sob. 2 kali tadi maraton.
Pulau Gadung 50 berapa tadi? Tarif tinggi lagi. Dari Tomang, buset. Nah, 59 4 kilo ke arah Pulau Gadung, buset. Kabur. Nih, dapat nih sob nih ke arah tengah nih. Udah Maret nih 36 ke arah Widya Chandra nih. Gas nih sob nih 36 jemputnya 6 menit 1,3. Oke. Sampai nih sob nih. Sampai Widya Chandra. Jalanannya lesu banget ini. Ada macet-macetnya nih. And trip keduanya nih. Oke. Tuh. Ini 19. 15 udah nyampe. Alhamdulillah. Nih yang tadi nih. Tuh 21 menit. Ini tuh jalurnya tuh ke stasiun Palmerah kalau Grab. Ini akhirnya kan karena lebih cepat nih lewat nih. Kalau ini lurus lebih lambat, macet kalau ke stasiun Palmerah sob. Akhirnya kan lewat Senayan nih pasti beda jalurnya nih, jalur Grab sama jalur Maps. Tuh macet nih jalur yang hijau karena lewat stasiun Palmerah. Ini lewat Senayan ada 2 trip sob. Aduh, suspense ada yang bagus tujuannya. Maksim 2 tadi masuk di cancel penumpang udah deket. Karena Depok 80 berapa tadi? Nih dibatalkan nih. Dua Pasar Mandiri Grand Depok ini kuartal ini nih Beji di cancel nggak mau dia padahal deket loh. Pasar Mandiri, aduh. Oh akhirnya ini ada pergerakan nih sob nih. Cara Sarina nih, Telkom 38 bagus nih harganya Sarina. Oke kita gas nih sob nih. Waduh saya nggak tahu di sini kah? Udah sendiri ya? Iya. Ke Sarina. Saya pikir yang itu kak. Sini kak. Iya. Makasih ya Pak. Iya sama-sama. Ini berharapnya masuk padahal biar bisa parkir sob. Enggak masuk di luar sob.
2 nih, kain trip nih tadi 2 kali maraton masuk. Wih, kokas 33 Kimangun Sarkoro, buset. Kimangun sob. Mana nih? Menteng. (33) jauh lagi, 33 jauh-jauh terus. Aduh. Tadi nganternya 23, 43 dari tadi 41 nyampe lebih cepat sob. Ini 4 kilo tuh, buset. LRT ke arah Ben Hill. Udah ngelewatin 2 aja nih. Ayo arah GI sana HI. Ya jemputannya jauh-jauh sob. Cancel lagi aja. Ya ampun, lagi di tengah kayak gini. Kacau nih narik nih, tanggal muda kayak gini malah. Jauh-jauh semua. Ya mudah-mudahan maksimal ada nih. Kampret lah. Aduh. Buset, 41 sob yang deket. Pilih 41 kemana nih, yang 100 lebih mana? Arah pulang nih, lemes. Pada Depok di Citayam. Buset. Satu mana ini nih deket nih lilitan nih, tapi jemputnya males, kebun kacang yang masuk kecil-kecil. Saya sampai 41. Alhamdulillah nih sob nih, Bu Ita minta dijemput nih, udah pulang lelah. Masih mendingan batuk daripada pilek ya. Aduh, mendingan gak dua-duanya sih. Dia minta jemput jam 3 kurang, setengah 3 lewat ke di SCBD Energi. Masih tahu-tahu nih sob nih, pulang jemput Bu Ita nih. Tadinya setengah 3 cuman mundur. Setengah 3 tuh 14.26. OTW SCBD. Saya masuk SCBD nih sob nih. Jemput ke Energi nih sob nih jam 14.42 nih. Depan Energi sebelah kiri tuh. Ini arah pulang nih sob nih. Arah pulang 42 menit. Ini aja nih. Tendian aja serupa nih. 19. Ini Energi nih. Nih dia Energi, arah pulang 43 menit, setengah 4. Biasanya hari kerja masuk sini. Apa? Aman ini. Masa? Itu rame? Liburan, karena liburan anak kecil mulu. Sekolah ya. Gila. Kau belok kiri. Kirain langsung ke pulang sob. Belum jadi pulang. Ke kantor Inutani 1 Tebet sob. Ya wis lah, ini mau ke warung nanti jam 7 Pak, habis maghrib paling enggak selesainya. Ini nih Inutani 1 nih. Mau ke warung situ tuh. Ada travel yang standby. Males dah on. Nungguin aja lah, tiduran sana. Ke warung. Buset, penuh amat parkiran. Penuh coy.
Parkiran penuh, parkiran. Waduh. Ini taksi harusnya parkirnya jangan kayak gini, lurus ya. Nyerong begini harusnya bisa dapat 2. Aduh, mana nih? Ini lagi bawa terios nih orangnya nih. Nah, ini udah ada teriosnya nih. Sis. Matang. Wih, sopir travel adalah rokoknya tuh. Gila. Ada kenaikan nih, pakainya terios. Asuk. Gacor tepelannya. Ngopi Kak. Hah? Semalam bawa 7 paketan 1. Waduh. Ngobongi? Nanti malam perkiraan 6. Udah masuk 4, 2 lagi belum A1 sih. Mas. Mau makan dulu ah. Tempe nih, bikin tempe nih, orang Pekalongan nih, isinya tempe. Oh. Mantap. Nah, Bu Ita ada ngabarin nih tempenya nih, nah, siap dijual nanti subuh. Nih kalau tempe pasti depannya ada kali nih, nggak di Bogor, nggak di mana-mana, pasti ada kali. Ini pasti plat ganjil mau penjemputan nih, travelnya nih. Ya, Kiri. ya makan ya, ayo Pak. Hai. Tempe. Yo, asu mantangan kene mah udah jalan. Galeng. Sup. Baik. Kepilih. Takut kelewatan, takut telepon. Iya. Pokoknya habis dari kantor ternyata satu rumah, Iya. terus satunya lagi. Tadi kan aku bilang satu rumah. Berarti baru ketemunya habis itu Bu, malam. Iya. Sorenya di Enggak, kafe kan itu aku doang. kerja dulu tuh sama, Oh, mau sama ngerjain yang gitu. di Inutani. Nah, terus sudah selesai tuh jam sebelum maghrib. Berarti nggak di situ orangnya. Nggak jadi juga. Orang kantor baru udah pada pulang, dia kerja belum datang juga. Akhirnya ke situ ke teras kafe. Teras Taman itu. Oh, Mas Arif di mana sih? Situ, Apa? urusan doang. Masa sih ada pabrik tempe di situ? Ah, banyak tempe memang. Serius? Iya, Kalau Mas Arif di situ? temen ya. Di temen kampung. Iya. Nah, ini tetangga kecamatan. Banyak Bu, kalau ke Bogor juga ada, Depok juga ada. Oh gitu. Nah, tempe Pekalongan udah tempe semua kayaknya. Masa sih? Banyak, iya. Tadi ada tempenya? Iya, lagi dibikin. Oh belum, tapi belum ada yang jadi. Udah ada yang jadi. Sebelah mana tempatnya Mas Arif? Ini sini Bu, yang sebelum Warmo. Serius? Ini situ kan ada kali tuh, pasti rata-rata kali. Mampang juga banyak tuh, Mampang apalagi tuh. Oh gitu. Kalau Bogor malah teman sekolah. Oke, sampai Kalimantan, sampai Papua juga yang tempe orang Pekalongan. Masa sih? Iya. Tempatnya ada? Pondok Gede ada, yang tempat saya bawah itu. Pokoknya ada kali aja kalau Apa? Gue nungguin Kipres ya. Nggak ada utang buku. 200 ya. Mm-mm. Dari Kamis jam 7.30 bisa. Kita udah berangkat. Berarti Davi udah nggak di sana Bu? Nggak di mana? Udah nggak di apartemen? Apartemen. Oh masih kalau sekarang? Tapi kan dia gitu. Kamu beli Dia kok di sini? betah di rumah deh daripada dia. Oh, dia lagi di sini ya?
Iya kan dia tuh punya kamar tuh di situ tuh. Di rumah nenek. Ini Mas Arif. Iya Bu. Nah nih kelar nih sob nih, tugas kelar di hari Selasanya. Aduh, orang rumah ditanya apa, pernah nanyain sob. Kan biasanya pulang jam 3 udah nyampe rumah jam 4, nyampe malam banget sob. Karena ada tugas hari Jumat mau keluar kota ke Makassar sob. Jadi ada yang banyak dipersiapkan. Ya mundur dulu nih. Dapat nih satu tangan nih. Akhirnya besok bisa off kayaknya, off total. Aduh, ini biar recovery apa pemulihan ya, apa namanya, biar benar-benar fit nantilah di hari Kamisnya nih. Besok benar-benar off total. Tadinya mau ke Ciawi mau lihat jamur, cuman yang apa namanya, rekanannya udah ke sana. Jadi Bu Ita nggak perlu, dia juga karena pulangnya malam banget kan. Kalau sore mungkin jadi, soalnya karena mau ngajak ponakannya, udah lama nggak jalan-jalan, lagi liburan kan. Gitu sob, lumayan. Tadi mana nih aplikasi Grabnya nih? Cuman berapa trip tadi itu Grabnya? Tadi emang sebenarnya udah pengen off dari kemarin-kemarin, cuman belum bisa karena masih ngantar Bu Ita. Enak jadinya kayak gini, bela-belain. Alhamdulillah. Tuh 3 doang Grabnya. Tadi pas lagi nunggu di Tebet yang di itu tuh, di tempe, Bu Ita tuh nyuruh ke sana. Cuman karena nunggunya enak, suruh makan bareng di tempat tadi tuh. Udah makan Bu, udah gitu nggak enak lah, orang lagi kerjaan. Sama dari Bu Ita dari tadi berapa ya, 200, 300, 3,5 sob. Dari pagi sama yang ini lumayan, 3,5 sama 100 lah. Itu sob, ya wis lah nih arah pulang, istirahat total. Nanti Kamis ngantornya nggak ke Inhutan, maksudnya nggak ke apa namanya, Langsat, ke Inhutan yang di Tebet sob. Di Inhutan yang Tebet hari Kamis, terus Jumatnya baru ke bandara sob, nganter ke bandara nanti hari Jumat. Ya wes lah, istirahat. Udah aduh, suaranya udah nggak balik-balik. Batuknya sembuh, malah pileknya nongol deh. Ampun dah. Nah, masuk gang. Sit. Terus. Oke. Jadi untuk vlog kali ini cukup sekian dari Sobat Aspal. Pamit undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.